Bore da, a chroeso i bodlediad Gwasanaeth Bore Sul Eglwys Dewi Sant. Heddiw yw'r Sul cyntaf wedi'r Pasg, Sul sy'n cael ei adnabod fel Sul y Pasg Bach. Yn wir, pyrhawn heddiw i ddathlu'r Pasg ac atgyfodiad Iesu, a hynny trwy ganolbwyntio ar Iesu yn ymddangos i Tomos. Tomos yr amheuwr, Tomos yr anghredadyn, yr un oedd mor gyndyn i gredu fod Iesu wedi atgyfodi o'r bedd. Wythnos ar ôl y Sul Pasg cyntaf, fe dderbyniodd Tomos a'i Basg bach ei hun. Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Tomos gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi ei cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Alleluia, atgyfododd Crist, atgyfododd yn wir. Alleluia. Dad y gogoniant, sanctaidd a thragwyddol, edrych arnom yn awr mewn gallu a thregaredd, bydded i'th nerth o'r chfygu ein gwendid, i'th lewyrch o leo ein dallineb, ac i'th ysbryd ein denu at y cariad hwnnw, sy'n cael ei ddangos a'i gynnig i ni gan dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. Cyffeswn yn ostyngedig ein pechodau, ger bron yr holl alluog Dduw. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, a heb wneud yr hyn a ddylem. Mae'n wir ddrwg gennym, ac yr ydym o ddifrif yn edifarhau, mwyn dy fab Iesu Grist a fe farw drosom, meddaiain i'r cwbwlaeth heibio.
ac arwain ni yn ei ffordd ef, i gerdded fel plant y goleuni. Amen. Yr holl alluog Dduw, sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, a drigyrhao wrthych, a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Gogoniant yn y goruchaf i Dduw, ac ar y feiar tangnefedd i'r rhai sydd wrth ei fodd. Molian nhw'n di, ben di, ffiwn di, a folwn di, gogonefwn di, diolchwn i ti am dy fawr ogoniant, arglwydd Dduw frenin nefol, Dduw dad holl a lluog. O arglwydd unig fab Iesu Grist, o arglwydd Dduw o'n Dduw, fab y tad, sy'n dwyn amaeth bechod y byd, trigar hawr ddim, trigar hawr ddim, tydi sy'n eistedd ar fy heilaw Dduw dad, derbyn ein gweddi, derbyn ein gweddi. Oherwydd ti yn unig sy'n sanctaif, ti yn unig yw'r arglwydd, ti yn unig o Grist gyda'r ysbryd glân, sydd orych am yng ngogoniant Dduw dad. Gogoniant i Dduw, gogoniant i Dduw, gogoniant yn y goruchaf. Amen. Y colect ar gyfer y sul cyntaf wedi'r Pasg. Dad holl alluog, arroddais deunig fab i farw dros ein pechodau, ac i atgyfodi drachefn ni'n cyfiawnhau. Dyroi ni gredu mor berffaith a chwbl ddiamau yn ei atgyfodiad, fel na cheryddir ein ffydd i'n amser yn olwg di, trwy'r un Iesu Grist, y bwyddo gyda thi ar ysbryd glân, bob yn rhydedd o gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Daw'r darlleniad o'r 10fed bennod o lyfr yr Actau, adnodau 34 i 43. Yna ragorodd Pedr ei enau ac addywedodd, yr wyf yn deall mewn gwirionedd nad ydyw Duw dderbyniwr wyneb. Ond ym mhob cenedl, y neb sydd yn ei ofni ef ac yn gweithredu cyfiawnder, sydd gymeradwy ganddo ef. Y gair yr hwnna'n fonodd Duw i blant Israel gan bregethu tangnefydd trwy Iesu Grist. Efe yw arglwydd pawb oll. Chychwi a wyddoch y gair a fi yn holl Jwdea, gan ddechrau o Galilea, wedi'r bedydd a bregethodd Ioan. Y modd yr eneiniodd Duw Iesu o Nazareth ar ysbryd glân ac anerth. Yr hwnna gerddodd o amgylch gan wneithur daioni ac iachau pawb yr oedd wedi ei gorthrymu gan ddiafol. O blegid yr oedd Duw gydag ef. A ninnau ydym dystion o'r pethau oll a wnaeth e fe yng Ngwlad yr Iddewon,
ac yn Jerusalem, yr hwn a ladda Sant ac a groesoelia Sant ar bren. Hwn a gyfododd Duw y trydydd dydd, ac rhoddus e fe I wneithir yn amlwg. Nid i'r bobl oll, eithir i'r tystion etholedig o'r blaen gan Dduw, sef I ni, yr rhai a fwytasom ac a yfasom gydag ef, wedi ei atgyfodi ef o ferw. Ac fe orchmynodd I ni bregethu'r bobl, a thystiolaethu, mae fe yw'r hwn a ordeinwyd gan Dduw yn farnwr byw a meirw. I hwn y mae'r holl broffwydi yn dwyn tystiolaeth, y derbyn pawb a gredo ynddo ef faddeuant pechodau trwy ei enw ef. Gwrandewch Efengil Crist yn ôl Sant Ioan, gogoniant I ti o arglwydd. Gyda'r nos ar y dydd cyntaf hwnnw o'r wythnos, yr oedd y drysau wedi eu cloi lle roedd y disgyblion, oherwydd ei bod yn ofni yr Iddewon. A dyma Iesu'n dod ac yn sefyll yn eu canol ac yn dweud wrthynt, tangnefedd I chwi. Wedi dweud hyn, dangosodd ei ddwylo a'i ystlys iddynt. Pan welsant yr arglwydd llawenychodd y disgyblion, medda Iesu wrthynt eilwaith, tangnefedd I chwi. Fel y mae'r tad wedi fe anfon I, yr wy fi hefyd yn eich anfon chwi. Ac wedi dweud hyn, anadlodd arnynt a dweud, derbyniwch yr ysbryd glân. Os myddeiwch bechodau rhywun, y maent wedi ei maddau. Os peidiwch ei maddau, y maent heb ei maddau. Nid oedd Tomos a elwyr Didymus, un o'r 12, gyda hwy pan ddaeth Iesu atynt. Ac felly dwedodd y disgyblion eraill wrtho, yr ydym wedi gweld yr arglwydd, ond meddai ef wrthynt. Os na wela fôl yr hoelion yn ei ddwylo, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, am llaw yn ei ystlys, ni chreda fi byth. Ac ym wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Tomos gyda hwy. A dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi eu cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd I chwi. Yna meddai wrth Tomos, estyn dy fys yma, edrych ar fy nwylo, estyn dy law a'i rhoi yn fy ystlys, a phaid â bod yn anghredadyn, bydd yn gredadyn. Atebodd Tomos ef, fy arglwydd am Duw. Dwedodd Iesu wrtho, ai am I ti fy ngweld I yr wyt ti wedi credu, gwyn ei byd y rhai a gredodd heb iddynt weld. Yr oedd llawer o arwyddion eraill yn wir, a wnaeth Iesu yngwydd ei ddisgyblion, nad ydynt wedi eu cofnodi yn y llyfr hwn. Ond y mae'r rhain wedi eu cofnodi er mwyn I chwi gredu mae Iesu yw'r Meseia, mab Duw, ac er mwyn I chwi trwy gredu gael bywyd yn ei enw ef. Dyma efengil yr arglwydd, moliant I ti o Grist. Diolch
Ac ymhen wythnos, yr oedd y disgyblion unwaith eto yn y tŷ, a Thomas gyda hwy, a dyma Iesu'n dod, bod y drysau wedi eu cloi, ac yn sefyll yn y canol a dweud, tangnefedd i chwi. Y chweched adnod ar 20 o'r 20 bennod o Efengyl Ioan. Tangnefedd i chwi. Tangnefedd yr arglwydd. Tangnefedd y Pasg. Tangnefedd. Ydych chi erioed wedi meddwl beth yw ystyr y gair tangnefedd? Mae'n un o'r geiriau hynny sy'n eglwysig ac yn grefyddol ei naws, ac ychydig iawn o ddefnydd a wnaed ohono tu allan i gylchoedd eglwysig. Efallai defnyddiwn y gair tangnefeddus o bryd i'w gilydd i ddisgrifio llonyddwch hardd neu ddisgrifio darn o gerddoriaeth sy'n tawelu ac yn ymlacio'r meddwl neu sy'n ein helpu ni i anghofio ein pryderon am ychydig, ta beth. Yn ôl geiriadur Prifysgol Cymru, mae'r gair tangnefedd yn gyfuniad o ddau air, y gair tanc, hen air Cymraeg am heddwch, a'r gair nefoedd, sy'n rhoi ni'r gair tangnefedd. Felly ystyr y gair tangnefedd yw heddwch y nefoedd, neu heddwch Duw, sy'n eiddo i ni yma ar y ddaear. Mae'n air hyfryd iawn, sy'n disgrifio nid yn unig ein perthynas gymodlon a'n cymydog, ein perthynas gymodlon â Duw, ond hefyd teimlad o heddwch cydwybod bersonol. Mae rhywbeth yn y gair tangnefedd sy'n cyfleu ein bod yn fodlon ein byd, fodlon a'n perthynas â Duw, bodlon a'n perthynas ag eraill. Yn fynych yn y Testament Newydd, mae'r gair tangnefedd yn cael ei ddefnyddio i gyfieithu'r gair Hebraeg, shalom. Mae shalom yn air cyfoethog ei ystyr, yn syml mae'n golygu popeth sy'n dda i ddyn, cyflawnder a chyfiawnder a chyfanrwydd popeth. Mae'n golygu lles, ffyniant, cytgord a chymod, popeth sy'n galluogi bywyd unigolyn a chymdeithas i dyfu a ffynnu. Lle bynnag y mae shalom, lle bynnag y mae tangnefedd, lle bynnag y mae heddwch a Duw, yno y mae tyfiant a ffyniant a bodlonrwydd. Does dim syndod felly, mae geiriau cyntaf yr Iesu atgyfodedig i'w ddisgyblion oedd y cyfarchiad syml, tangnefedd i chwi. Teir gwaith yn ein darlleniad o'r Efengyl y bore yma, fe ddywedodd Iesu, tangnefedd i chwi. Doedd dim llawer o dangnefedd wedi bod gyda'r disgyblion dros y dyddiau diwethaf. Roedd croeshoeliad Iesu a phrofiadau'r disgyblion o weld Iesu'n marw ar groes a'i osod yn y bedd wedi dinistrio unrhyw dangnefedd oedd ganddynt. Roedd galar, roedd siom, roedd sioc, roedd pryder a hefyd ofn wedi ei llethu a'i llorio nhw'n llwyr. Dyna lle roedd y disgyblion, gyda'i gilydd a'r drysau wedi cloi oherwydd ofn y byd tu allan, ofn y byddai'r un dynged a Iesu'n ei wynebu nhw petai iddynt fentro mas i'r byd. Ond i ganol ei hofnau, a'i galar a'i siom, daeth yr Iesu atgyfodedig a'i cyfarch gyda'r geiriau, tangnefedd i chwi. A'i clywed ei lais cyfarwydd, llais a'i harglwydd, oedd wedi tawelu ei meddyliau, a'i gweld Iesu yn sefyll yn ei plith, a dod i sylweddoli mae gwir oedd geiriau Mair Magdalene, a'i bod hi wedi gweld yr arglwydd y bore hwnnw yn yr ardd wrth lan y bedd, a'i gweld yn ei ddwylo ôl yr hoelion, a gweld y clwyf yn ei ystlys, a gododd calonnau'r disgyblion a'i hargyhoeddiad bod Iesu'n fyw. Daeth tangnefedd yn ôl i'w bywydau, a llawenychodd y disgyblion wrth weld yr arglwydd. Ond yr oedd un disgybl nad oedd yno gyda'r gweddill y noson honno. Am ryw reswm, ni wyddom pam, nid oedd Thomas yno. Tra oedd y disgyblion eraill i gyd wedi profi'r tangnefedd o weld yr Iesu atgyfodedig ar y Pasg cyntaf hwnnw, roedd Thomas wedi amddifadu o'r profiad, ac yn fwy na hynny, roedd yn amharod iawn i gredu tystiolaeth gweddill y disgyblion.
Ni chreda fi byth, oedd geiriau pendant Thomas wrthynt, os na welaf ôl yr hoelion a mwy na hynny, a rhoi fy mis yn ôl yr hoelion, ni chreda fi byth. Roedd Thomas yn bendant a'i feddwl. Doedd tangnefedd ddim yn mynd i ddod yn ôl i fywyd Thomas, nes iddo gael tystiolaeth, oedd yn mynd i dywelu ei amheuon a'i hofnau, ac efallai ei euogrwydd a'i hun. Mae'n bwysig i ni gofio fod elfen o'i amheuaeth yn dod nid o anghrediniaeth yn atgyfodiad Iesu, ond yn y siom enfawr fod Iesu wedi cael ei groeshoelio yn y lle cyntaf. Fel disgybl triw iddo, roedd Thomas wedi methu a gwneud dim i'w helpu, i'w achub rhag y groes. Efallai bod ei euogrwydd am iddo beidio a gwneud mwy i geisio achub Iesu yn pwyso'n drwm arno, doedd dim allai Thomas fod wedi wneud i helpu ta beth. Pwy oedd Thomas a gweddill y disgyblion yn wyneb holl rym yr awdurdodau crefyddol a gwleidyddol y dydd, a gymerodd Iesu a'i gondemnio a'i groeshoelio. Heddiw, rydym yn adnabod Thomas fel yr amheuwr a'r anghrediniwr, ac ynghofiwn gymaint o ddisgybl ffyddlon a thriw ydoedd i Iesu. Cofiwn am yr hanes amdano'n Efengil Ioan, pan yr oedd Iesu yn sôn am fynd i Jerusalem ac am y groes oedd yn aros amdano yno, Thomas yn llawn balchder, yn ddiffiant, yn ddiflewyn ar dafod a ddywedodd, gadewch i ni fynd hefyd i farw gydag ef. Mwy na thebyg, roedd ei eiriau diffiant ei hun wedi dod yn ôl i bwyso arno. Ei deimladau o euogrwydd yn ei gadw rhag teimlo unrhyw dangnefedd. Pan ddaeth yr awr i Thomas sefyll gyda Iesu, methu a wnaeth. Mae'n syndod cymaint y mae euogrwydd am bethiannau'r gorffennol, neu beth y tybiwn ni oedd ein methiannau, yn gallu ein hamddifadu o dangnefedd ar y degau. Ond dyma welwn ni yn ein darlleniad o'r Efengil heddiw. Nid oedd Iesu yn barod i adael i Thomas aros yn euogrwydd ei amheuaeth. Fel y daeth Iesu'r disgyblion eraill felly, wythnos yn ddiweddarach y daeth at Thomas, gan lefaru union yr un geiriau, tangnefedd i chwi. Ac fel y dangosodd ei glwyfau i'r disgyblion eraill, dangosodd Iesu ei glwyfau i Thomas hefyd. Nid oedd angen mwy ar Thomas na hynny, ond gweld y clwyfau, gweld ôl yr hoelion yn ei ddwylo, ôl y groes a'r gorff Iesu, ac yn y man, fe ddiflannodd yr amheuaeth, fe ddiflannodd yr anghrediniaeth, fe ddiflannodd yr euogrwydd, a Thomas a wnaeth ei gyffes fawr, fy arglwydd am Duw. Yn lle ei amheuaeth a'i euogrwydd, daeth tangnefedd i lenwi bywyd Thomas, y tangnefedd a ddadaeth wrth iddo edrych ar glwyfau'r groes a'r gorff yr Iesu atgyfodedig. Y proffwyd Eseia ysgrifennodd am y gwas dioddefus. Oni ar chollwyd ef am ein camweddau ni, roedd pris ein heddwch ni arno ef, a thrwy ei gleisiau ef y cawsom ni a chad. Fe welodd Thomas yn Iesu, yr un oedd wedi profi dyfnder poen a loes, creulondeb y ddynoliaeth ac marwolaeth ar bedd ei hun, ond fe orchfygodd ar fore'r trydydd dydd. Fe welodd Thomas yng nghlwyfar Iesu ei iachawdwriaeth ei hun. Yn ei angau i weld clwyfau'r Iesu a'i cyffwrdd, daeth yr Iesu atgyfodedig a chyffwrdd a Thomas a gweddnewid a'i fywyd, a Thomas a lanwyd a thangnefedd wrth iddo gredu ynddo. Y tangnefedd a ddaeth o gael ei gymodi a'i gyd-ddisgyblion, o gael ei gymodi a'i arglwydd, a chael heddwch cydwybod o'r diwedd, y tangnefedd sy'n shalom. Fel Thomas ac fel gweddill y disgyblion, cawninnau ein gwahodd i edrych ar yr Iesu atgyfodedig, a gweld ôl yr hoelion yn ei ddwylo, a'r clwyf yn ei ystlys, ac wrth weld
ymddiried ynddo, yr un a ddioddefodd angau ar groes mwyn ein prynudigaeth ni. Iesu a ddioddefodd ac a wrchfygodd i adfer perthynas, i enyn gobaith, ac i roi ni tangnefedd nall y byd mo'i rhoddi. Amen. Credor apostolion, credaf yn i'w dad holl gyfoethog, creawdwr nef a dear, ac yn Iesu Grist ein fab ef ein harglwydd ni, yr hwn a gai trwy'r ysbryd glân a aned o faer forwyn, a ddioddefodd dan Pontiws Peilat, a groeshoeliwyd, a fe farw ac a gladdwyd, disgynnodd i uffern, y trydydd dydd y cyfododd o feirw, a esgynnodd i'r nefoedd, ac mae'n eistedd ar ddeheilawd i'w dad holl gyfoethog, oddi yno daw i farnu'r byw ar meirw. Credaf yn yr ysbryd glân, yr Eglwys Lân Gatholig, cymyn y saint, myddeiant pechodau, at gyfodiad y corff, a'r bywyd tragwyddol. Amen. Pryd y cafodd braw Hebrydd, bod yr Iesu croeshoeliedig yn gorfforol yn ei glith. Ol yr hoelion, yr rodd angrediaeth draw. Angredadyn, droedd a'i ffydd yn ddythol fyw, torodd allan mewn brwdfradeb, welef arglwydd i am y Duw. Ol yr hoelion, roddodd iddo nerth. Os yn weiniaid fel Sant Thomas, Crist presennol a fwynhawn, yn ei eglwys i'n cyfnerthu, heddiw i bresenoldeb cawn. Ol yr hoelion, ddygo i'n calonau fydd. Mewn tangnefedd, gweddiwn ar yr arglwydd. Dros eglwys ledled y byd, dros bawb sy'n cyffesu denw, gael ei huno yn dy wirionedd, byw ynghyd yn dy gariad a datguddio dy ogoniant ar y ddeiar. Wrth i'r eglwys gyhoeddi ffydd yr apostolion ym mhob oes, gwna hi hefyd yn gymuned sy'n agored i gwestiynau ac ymheion gonest, fel y gall pawb sy'n dygeisio di ac yn chwilio amdanat, darganfod dy dangnefedd yn ei bywydau. Cynwrthwya ni trwy yn ymheion yn cwestiynau, i ddefnhau ac eiddfedu yn ein ffydd a'n hymddirieddaeth yn o ti. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Tywys bobl y wlad hon a'r holl genhedloedd yn ffyrdd cyfiawnder a heddwch. Gweddiwn dros yr holl lefydd yn y byd sydd angen dy heddwch di. Llefydd ble mae rhyfeloedd yn dal i fygwth sefydlogrwydd y cenhedloedd, a llebu diffyg heddwch yn achos cymaint o niwed a dinistyr. Llefydd mae pobl wedi gorfodi ffoi o'i cartrefi, eu teuluoedd wedi chwalu, a bywydau wedi colli. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Yn wyneb y pandemig sydd wedi ymledu ar draws y byd, gweddiwn dros arweinwyr y byd. Rhododd oethineb i arlywyddion, prif weinidogion, gwleidyddion pob llywodraeth,
i roi heibio unrhyw elyniaeth a drwgdybiaeth ac i gydweithio mwyn lles pawb. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Disgyn i barchu'r ddeiar fel dy greadigaeth di, fel y gallwn ddefnyddio eu hadnoddau'n ddoeth gogoniant i ti ac lles y ddynoliaeth gyfan. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Bendithia bawb y mae ein bywydau ynghlwm wrth ein bywydau ni. Cofiwn yn arbennig heddiw y gweithwyr allweddol, y rhai sy'n gweithio i ofalu am eraill, y rhai sy'n sicrhau bod silffoedd yn siopau'n llawn o nwyddau angenrheidiol, y rhai sy'n gweithio ar drafnidiaeth cyhoeddus, y gwasanaethau brys, a rhai sy'n cludo'r post a nwyddau angenrheidiol eraill i'n cartrefi. Gwelwn yn ei gwasanaeth diflino, gariad Crist ar waith yn ein cymunedau. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Cysurac iach a bawb sy'n dioddef mewn corff, meddwl neu ysbryd. Gweddiwn yn arbennig heddiw dros y rhai y mae'r amgylchiadau presennol yn gwneud bywyd beunyddiol yn anos iddynt. Y rhai sy'n cael eu llethu gan dyndra a phwysau bywyd, neu sy'n dioddef gorbryder neu boen ac ofn eithafol. Dy roeddynt ddewrder a gobaith, a thywys hwyr tangnefedd meddwl hwnnw a ddaw trwy ymddiried yn dy iachawdwriaeth di. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Gwrando arnom wrth ni gofio rai hynny a fi farw yn hangnefedd Crist. Rhodded y gwaredwr atgyfodedig iddynt rhan yn ei lawenydd. Arglwydd, yn dy drigaredd, gwrando ein gweddi. Arglwydd ein Duw, yn atgyfodiad Crist creuais ni o'r newydd i fywyd rhagwyddol. Gwna ni'n gadarn ein ffydd ac yn gyson ein gobaith, wrth i ni ddisgwyl yn llawen am gyflawniad da ddewidion, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein iachawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddier de nhw, deled y deyrnas, gwneler de wyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwain ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan is eiddot ti o'r deyrnas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Ar fore'r Pasg at sain i'r can, trwy wledydd byd yn ddiwahal, am conquest Iesu mawr,
Daeth y Crist atgyfodedig a sefyll ymhlith ei ddisgyblion a dweud, tangnefedd i chwi, pan welsant yr arglwydd, llawenychodd y disgyblion. Bydded i Dduw'r Tad, y cyfodwyd Crist oddi wrth y meirw trwy ei ogoniant, eich cryfhau i rhodio gydag ef yn ei fywyd atgyfodedig. A bendith Duw holl alluog, y Tad y Mab yr Ysbryd Glân, a fo'n eich plith, ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.